Ka jiteupeue nyan pancuri, ka meuploh thon jitipée bansa, pakon lom cangklak lom ék ateueh panggong untuk jijak piléh bui seugut nyan lom. Cit cuba pike dak. Hah? Mandum deungon péng. Meunyoe deungon péng, hah? Teulungkok ipo, ipo ho lam paya meunyoe deumak péng. Kiban meunyoe keu ureuëng tuha deumi péng, meunyoe ngon péng kiban. Hah? Dipo, dibreuet-breuet dipo, hah? Ka deuh keunyataan peue nyang tapeugah seulama nyoe, hana meuleset. Nyang peurusak agama na buet peureuté jahanam, nyang sambot kafé pih ramé cit nyang peureuté pakèk-pakèk seureuban, nyang peubeubaih agama buet peureuté teungku-teungku pakèk seureuban cit, nyang sambot kafé Buddha, nyang sambot peunista agama Islam. Buet soe? Nyang sambot kafé, kafé banser pih buet peureuté antek-antek nyan cit. Hah? Na salah saboh ék kabuktikan keusalahan lôn lé awak kah? Hah? Ék kabi bukti saboh keusalahan lôn lé awak kah? Bék nyang na carông kateubar fitnah ateueh kèe. Di saat kèe kulawan fitnah gurée awak kah bak media sosial, kèe kapeugah teubar fitnah lam pukoe ma keuh. Hah? Kèe teubar fitnah. Thon 2017, media sosial nyang ka jitudoh lôn sibagoe teroris ISIS. Ék dibuktikan jinoe lam pukoe ma nyoe, kuungkét balek inoe. Nyang ka lheueh jitudoh kèe teroris ISIS sinoe. ISIS sinoe lôn inoe jitudoh. Ék dibi bukti lam pukoe ma. Di saat kulawan internasional tudohan nyan, kèe kapeugah ba fitnah ateueh gurée awak kah. Lam pukoe ma keuh saboh kaka keuh aneuk bajeueng. Bék seumarangan kajak tudoh-tudoh kèe, kajak ba fitnah kèe. Mandum kuteupeue gurée awak kah hai binatang hai. Gurée pajoh hareuem dum ka lahé di nanggroe Aceh. Peureuté utak-utak ortodok nyang peuhanco agama Allah jai that ka di nanggroe Aceh. Teungku-teungku utak proposal pih dum ka di Aceh. Hana geuyue lé Nabi mita seudeukah. Beuh, hana geuyue lé Nabi untuk geuyue jak mita-mita seudeukah. Pakon ulama jinoe bangga dipeugöt lom, peue nan nyang poster nyang dipeugöt peue lom, baliho nyan. Bak baliho diyue jak meuinfak, pat utak di sinoe. Cit peureuté asée beu-o keureuja dum lam pap ma keuh. Ka mita keureuja keudeh nyang pap ma keuh lom. Nyoe buleuen Molot. Nyoe buleuen Molot keu Nabi. Neupeugöt Molot watée neumeudakwah, neucurhat teuntang keu Nabi. Teuntang agama, teuntang iéleumé Nabi. Bék dinyak meuupat buleuen Molot hai binatang hai. Inoe rata-rata inoe bak panggong Molot, rata-rata buet dimeuupat. Kheun keu peumimpin nyoe bacut, kheun keu peumimpin jéh bacut. Meunan diundang peureuté teungku-teungku haram jadah nyan ilée phon nyang sambot. Nah. Nyoe peue ka lôn peugah, keunyataan lôn peugah, mandum tatusoe, mandum taturi di, hana peue jak peulikot droe. Taturi mandum. Meunyoe barokon hana beutôi peunguasa nyoe, hana beutôi peumimpin jéh, ha. Meunan diundang awai jih ilée lam pukoe ma nyang sambot, awai jih ilée nyang peumulia. Na munafék ureuëng. Tapeugah peue tapeugah man, padahai keunyataan neukalon keudroeneuh peue nyang ka jipeulaku di nanggroe Aceh. Na meuharam jadah, na meu-Yahudi buet nyang ka jipeulaku. Hah? Peue? Ata laén uroe lam pap ma bék ka teumudoh keu lôn, ka teumudoh keu kèe nyang kon-kon. Padahai gurée awak kah mandum kusut siluweue lakée, hareuem dum ipajoh, peureuté beu-o keureuja dum. Hah? Peubloe nan aneuk yatim, macam-macam na inoe. Teungku ka lahé nanggroe Aceh. Nyang tujuan peue? Like and subscribe. Nyan na tujuan. Nyan mamandum tujuan inoe peugöt office, office droe mamandum, official YouTube droe mamandum inoe. Nah, mamandum inoe amplop. Asai bak pulus, dumpeue-dumpeue göt. Adak salah neupeugah haba meunyoe pulus teubai, dianggok cit. Nyan modus, modus, modus teungku inoe jai that ka lahé nanggroe Aceh. Nyang keunyan modus, modus pendakwah dum, nyang keunyan modus, modal dusta nyang penting bungkus inoe. Nyan modus teungku-teungku jinoe. Nyang modern jak beuet bak peue nan bak kubu bayeue 15 juta sigoe minggu. Peue bala ka nyan? Ho. Nyan cap ortodok. Ka ipeubloe bangai, ka ipeubloe bangai ureuëng droeneuh. Ka ipeubloe bangai lé teungku ureuëng droeneuh. Nyan jak beuet ideh bak kubu. Meulagée sang watée dibeuet nyan lapang kubu ureuëng syik geutanyoe. Alah, hai apa ka pluek bangai. Nyan bisnis teungku. Bisnis teungku nyan nyang beuet-beuet nyang bak binéh, binéh pun binéh kubu nyang jak bayeue 15 juta. Nyan bisnis teungku syedara meutuwah. Ka jeuet meuseutôp keudeh peunyakét nyan. Ha, hana peue neujak boh-boh péng neujak jak beuet binéh kubu inan. Han lapang kubu keuluwarga neuh. Han trang kubu keuluwarga neuh. Inoe nyang geukabulkan doa inoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon doa payah teungku-teungku kaplat duek binéh kubu untuk jak mita péng nyan kon. Doa seorang anak yang saleh. Hana meucéh doa aneuk nyang saleh. Ateueh nama doa seorang anak hana meucéh saléh, jih peuzina na, si bangsat na, teutap bagaih geukabulkan doa lé Allah. Nyoe ka tapeugah bisnis nyoe mah lôn peugah, ka jeuet teutôp keudeh nyan. Nyang beuet-beuet binéh kubu nyang jak bayeue péng nyan, ha, nyan ka jeuet teutôp keudeh nyan. Nyan kon budaya ureuëng Islam. Nyan bisnis teungku nyan. Bisnis teungku nyang ka geupeubuet. Nyan bisnis peureté teungku-teungku boh keureuja, hai peue beuet ilée inoe sigoe minggu 15 juta. Dua goe minggu 15 juta, peue bala? Peue bala ka? Hah? Hantom tadeungoe beureugon. Jameun-jameun hantom tadeungoe. Ya, hantom tadeungoe inoe. Dagang teungku inoe macam-macam ka. Kulha keu bu, kulhu keu beulanja inoe. Peutimang laju nyan. Nyang neupeutimang laju nyang peukateuen nyan bah. Nyang neupeutimang laju peukateuen nyan. Ureuëng droeneuh hai bansa Aceh, hai bansa mulia lôn, bék keunong tipée deungon surah-surah kitab jahanam dum. Nyang peureté kitab-kitab pane kadang dum icok nyang mafai awaknyan meudakwah teuk, ditiek teuk hadis meusikek dua kek. Hah? Nyang peudoman bak kitab suci Al-Quran ni tadi. Kon bak kitab kuneng, kon bak kitab lapan, kon bak kitab tujoh tadi. Hana. Peue na jeulaih geupeugah? Hah? Peudoman bak kitab suci Al-Quran nyang ka geupeutreun lé Allah. Peugah haba bangai, na iéleumé bacut, na tipée bansa Aceh saboh Aceh. Ni apa ma neujak keudeh? Hana peue neujak tipée bansa Aceh lôn. Geuteupeue huköm mandum ureuëng Aceh lôn, bah pih hana panyang iéleumé geujak beuet, nyang namun geuteupeue. Geuteupeue huköm bansa Aceh nyoe hana peue tapunoe lé geutanyoe. Ureuëng Aceh meunan lahé lam rahim ureuëng syik geuh ka Islam. Peue tapunoe lé geutanyoe? Hah? Peurunoe keuluwarga droe teuh mantong inoe. Nyoe peurunoe pih peurunoe hanya mendapatkan keuntungan. Kon peurunoe deungon kareuna Allah, meunan cit nyang meudakwah-meudakwah nyan kon deungon kareuna Allah awaknyan. Nyang peurtama teungku-teungku meudakwah. Nyoe kupeugah rahsia teungku meudakwah. Nyan ureuëng nyan saboh keubanggaan keu cit. Nyang keudua, teungku-teungku meudakwah meunyoe dit neubi sumbangan maté ma geuh han geutem jak. Teungku meudakwah kupeugah beuh, sigohlom nyoe haba miseue. Nundang lôn meuseujid neuyue jak meudakwah. Kon ka neupeugah peue nyang ingin neuyue sampaikan kan? Nyang peue nyang ingin neuyue sampaikan nyan keuh hadis nyan nyang teuk gafai meudua krék geupék teuk ateueh dakwah. Nyang geupék teuk ateueh podium. Nyang watée peugah bla bla ble ble blo blo blo, teuk tiek hadis meusikrek, tiek ayat meusikrek. Ka lheueh gafai dari dasar nyan, lheueh hana neuteupeue. Nyan trik para pendakwah. Nyang bék tayue peukong huköm Allah beumaté ma dijeuet, han dijeuet peukong huköm Allah nyang para pendakwah-pendakwah ateueh panggong sandiwara nyan. Bék neupike peue. Beumaté ma dijeuet, han jeuet lawan para peunguasa dan para koruptor di nanggroe Aceh nyang meudakwah-meudakwah ateueh panggong nyan. Apalagi inoe gurée peureté ulama pajoh proposal, nyang gurée pane mungken man jak kheun. Mungken. Hah? Nyang keuh ureuëng-ureuëng buta warna lagée-lagée lôn nyang lawan peureté awaknyan. Ikei bah bangai mantong, nyang penting hana kupeurusak umat Islam, hana kupeurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Leubeh göt lôn bangai keutimbang ureuëng panyang iéleumé nyang peuhanco dan peusesat umat Islam di nanggroe Aceh. Keupeue teuma? Hah? Keupeue guna? Na guna. Seumaken ramé pendakwah, seumaken hanco generasi Aceh di nanggroe Aceh. Na neuteumiké? Hah? Na neuteumiké pakon? Karena ka geupeuphon nilai dakwah ukeue, jadi huköm ka geupeulikot. Maka jih reulée huköm di nanggroe Aceh dan akidah di nanggroe Aceh karena buet ureuëng nyan. Peue-peue mantong dipeulaku lé peunguasa inoe para ulama geusokong. Para ulama geudong geudampingi awaknyan lom. Inoe tapeugah ateueh inoe, soe nyang peuhanco Aceh? Padahai soe nyang peuhanco Aceh? Ureuëng nyang pakék meuseureuban nyang taanggab ulama lé geutanyoe, nyang keuh peureté apa kapluk nyan dum nyang peurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Kon buet ureuëng droeneuh, kon buet keuluwarga droeneuh. Tapi buet para peumimpin nyang ka disponsor, nyang ka disokong lé para ulama, nyang keuh buet awaknyan. Nyoe meu'ah, kon mamandum ulama. Eunteuk ata ureuëng droeneuh ka mamandum ulama nyang lôn seurapa, hana mamandum seuluruh Aceh nyang lôn seurapa. Na seubagian padum-padum droe nyang lôn seurapa nyang ka deuh keunyataan peue nyang ka geupeulaku di nanggroe Aceh nyang keuh peureté antek-antek biang keucowak nyan nyang lôn seurapa. Hana peunah lôn seurapa ulama rabbi. Gohlom peunah lôn caci maki sidroe teungku nyang malem, nyang taat keupada Allah, gohlom peunah. Ya lôn gasa, ya lôn teuga teumeunak, tapi lôn mupat peuduek kuteumeunak. Hana lagée lé pap laén di teumeunak, hana jiteupat peuduek. Nyang ilôn kuteupat peuduek kuteumeunak. Kon kujak teumeunak tanpa seubab ilôn hana. Nyang meunyoe hana seubab, hana mungken kujak teunak gob ilôn. Nyoe na seubab, nyoe peukara rot agama, peukara sot akidah keislaman. Ha? Jadi meunyoe geutanyoe tabiarkan peue nyang ka dipeulaku di nanggroe Aceh, nyan saban cit geutanyoe ka tapeubabi buta keu bansa droe teukeudroe. Na sadar? Mandum peue nyang lôn peugah keunyataan jinoe nyan. Hana meuleset peue nyang lôn peugah. Meunyoe meunan, hana peureulée tapeupanyang mukadimah, ka jeuet 'oh noe meunyoe meunan, laén uroe tasambong lom, insya Allah, bék na halangan sapeue geubri lé Allah. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.